lugupeetud daamid ja härrad , mina tean Lauri juba üliõpilaspõlvest ja meie esimene kohtumine oli närvihaiguste , tudengite närviringis . Laur oli väga usin närviringi tegelane . ta usinasti käis kolleegidega , närviarstidega koos , vaatas haigeid ja oli igapidi aktiivne ja tookord oli närvikliinikus traditsioon , kus vähemasti nääripidu peeti arstid ja tudengid koos , siis Laur oli seal alati jõuluvana . edasi Laurist närvirst ei saanud , ta sai teadlaseks . mina jäin närvikliinikusse tööle ja minu esimene eriala oli anestsioloogia intensiivravi . ja ma tean seda , et Laur töötas siis seal puusepa kaks närvihinniku keldris , tegi eksperimente ja kuna ta armastas väga parandada ja ehitada , siis ta oli endale kogunud sinna korraliku tööriista komplekti . aga tollel ajal anestsioloogi töös meil narkoosiaparaadid ja hingamise aparaadid , hapnikuballoonid vajasid pidevalt tööriistu . ja Lauril oli see ilus komplekt olemas , nii et mulle oli sealt väga palju abi . peale selle , tollel ajal ei olnud automaat kaitses meid elektri , vaid tuli korke parandada traadiga . Laur oli kogunud väga suure kollektsiooni igasugu jämedusega traati . ja pean ütlema , mina sain sealt oma kodu , kodu jaoks traati ja üks , üks rull traati on veel kodus olemas . edasi on Laur mulle , kuna mulle olnud ülemuseks nii haiglas kui ümpis ja tema tõepoolest oli tugev peaarst , tugev juht selles mõttes , et tema ei pidanud muretsema selle peale , kas ta on piisavalt autoriteetne . ta oli seda . nüüd omaette huvitav lugu on selles , et tuhande üheksasaja kaheksakümne seitsmendal aastal käis väl- , toodi välja see ime Eesti , isemajandava Eesti kontseptsioon . ja eks selle esitajad ilmselt mõtlesid eelkõige ikka iseseisva Eesti kontseptsiooni . ja ilmselt Laur taipas ka selle asja ära ja küllap ka koduse teadmiste põh, tõttu ta teadis , mismoodi arstide liit Eestis oli ja kuidas see idee sealt täpselt tuli , kes esimese mõtte ütles ja kes teisena , nii tuli . kuid fakt on see , et üheksateistkümnendal 19. mail tuhat üheksasada kaheksakümmend kaheksa Maarjamõisa peaarsti Laur Karu kabinetis tulid kokku Tartu Arstide Liidu asutamiskoosolek , mida siis juhatas Laur ja moodustatigi Tartu Arstide Liit . mõned nädalad hiljem moodustati Tallinna Arstide Liit ja siis üheteistkümnendal juunil tuhat üheksasada kaheksakümmend kaheksa organiseeri- , sai siis , asutati või õigemini taastati Eesti Arstide Liidu tegevus ja tema esimeseks presidendiks sai Laur Karu lugu oli selles , et kaheksakümne kaheksa aasta lõpul Laurist sai ka minister ja siis tõesti vähemasti aasta oli ta Laur siis nii-öelda minister-president , ta oli , oli , oli nii majandus- ja tervishoiuminister kui arstide liidu president . üks huvitav tegu , fakt on see , mida Tiiu Aru juba meenutas , see arstide kongress , mis toimus üheks , NSV Liidu esimene arstide kongress , seitseteistkümne 19. üheksateist oktoober tuhat üheksasada kaheksakümmend kaheksa . ta , Eestit esindas seal kakskümmend kolm kolleegi ja seda , mis seal toimus , on Randol Truve ja Arbo Haug , kirjeldanud Eesti arsti tuhande ka, üheksasaja kaheteist kahe, kahe , aasta, kahe , kahe , kahe , kaheteistkümnenda aasta , kahe tuhande kaheteistkümnenda aasta numbris , lugu oli selles , et Laur Karu pidi seal esinema Eesti tervishoiupoliitiliste seisukohtadega , aga , ja siis Randol Truve rääkima sellest , kuidas Eesti arstkond siis perestroika toetab . ja nagu ikka juhtus , aeti segamini ja esimesena sai sõna Randol Truve Eesti , Eesti poolt ja tema esimesed laused olidki nii , et Eesti on iseseisev riik ja me tahame ise korraldada oma tervishoidu . ja sellele tsaar reageeris natukene imelikult , kui kõlas , alg- , hakati jalgadega trampima , nagu aug meenutab , ja karjutad fašistid , natsionalistid ja lärm läks suureks ja Laur Karu enam sõna ei saanudki ja kõik järgnevad sõnavõtjad siis kritiseerisid Eestit ja arvasid , et see , mis toimub , ei kõlba kuhugi . Rando Truve konspekt võeti , kutsuti või ta pidi selle esitama presiidiumisse ja edasi pidi siis selle niisuguse libastu- , ideoloogilise libastumise lahendama . Eesti parteikomitee ja tolleaegne ideoloogia sekretär Indrek Toome ei saanud päris hästi aru , mis seal halvasti on ja seetõttu mingeid repressioone ei järgnenud . ja edasi Lauri äraminekul Tallinnasse meie kontaktid harvenesid ja see küsimus nüüd praegu vaadates , et Eesti Arstide Liit kui arstide kutseorganisatsioon ametiühingu funktsioonis , et kuidas see sai tookord olla nõnda , et , et siis asutuse juht hakkab korraldama ametiühingu tegevust , siis on lugu nii , et sellel ajal , kui Arstide Liit taasasutati , olid nõu- , nõukogudeaegsed ametiühingud väga negatiivsed , arusaamas . ja seekord arstide Liidu eesmärk oli eelkõige toetada Eesti iseseisvust , saavutada seda , et me ise saaksime omal maal oma tervishoidu korraldada , nii nagu seda peab . Arsit- , arstkond oli vastu massilisele , massilisele migratsioonile , soovis , et Eesti noormehed saaksid sõjaväeteenistuses olla Eestimaal ja kahtlemata nõuti , et meil oleks mööndiaeg . Moskva aja järgi enam elada ei tahetud . tänan tähelepanu eest . suur tänu .